Sei di hi ka lungkham tho ahi. Ajeh chu asei di mong mong um lou. Guhthim a chat. Aloi apai lah jong lhat jong le, jon chih hen hon kiti le, kiti hei. Ka sei banga chu, akisei jouse hi nunga, akisei jouse hi thungai dan a um a ahi vanga, thusei ngai a, sei ngai lou, iti diu ham na. Chaina pen in loi ho, hung u hen lang, thilpeh hin choi u hen lang, mabana hi jinei na hung hitan. Masanga chun, kipasal sah lheh jong le chun. Tua hi jinei na hitan, jinei na hi jeh a chu insunga, pate in, cheng nom in kating, thungai tah in um vinge nati ahile, tua kahin peh ding sese u hi, thase lou hela pon tho ta na toh ding ahi. Ana toh reng mai. Thilpeh keu chu hi poi kihon jong. Memento lentah khat kahin sem uvin. Ve hen lang hile, amai toh jong kithol lou maithei ahin, ajini toh nan sim khom ding hitan tin. Hamjang phatna amang Jemkoi, Lomngai, David Seikhochun, Chungmang Pathen hamjang bohna chang chun, chun le jo kinepna molson, silpon banga khel theilou, Lanu Grace Lamneithem toh, ichung Pathen janggop, dei angkoi din thimthu pat bang, sutkhomin thongmun ahung lhung e. Chun le na jo lamang kipana nikho, pengthah khangnou lomgol cheng le, vangkho chun le jo laijon cheng in jong, lamang pa in jangphul va bang kalim uve. Hamjang pha in laigilgal phan nasa hen. Cha le naovin sa hen. Phunggol ummi bel thei din nasa hen. Lungkhat jeitha jekhomin nitnom, singsung hin molsol hon tan. Jemkoi Nanbapi, 48 and 55 batch, 11 Koi, Eimi Group, Phalha 22, 2025, Kholmun Vangkho. Chi kan pe diu hi. Chi pi masau tina. Agol han, agol han, ha nai hi. Nasa thei a gift ho chu. Mun thi wiper. Me a sona ding, tui ana donna ding. Jinga kona in jut a kipan. In jut kipan ni jinga pan. Mun thi, jinga kona chi a lu donna ding. Pai nu pang man dinga ka piu hi pon, pasal pa man dinga. Gift ho chu. Witness bana choi. Achaina dingin, chibang hi, koi batang ana hot sa. Ama mo mo ni tu ha. Ngai phim ham ba ka hepoi. Khat akivat nalai. Keiho chu ta training bol khom kahi vangin group ni kahi uvin. Tua kan video hi hile 48 batch.